Үни холоһоо суутай, үеын үедэ мүнхэрһэн, үльгэр домогто ороһон, үлзы хэшэгтэй Согто-Хангил нютагайм ажалша малша арад зон, амар мэндэ! Буряад-монгол угсаатанай заншалта һайндэрөөр таанадаа хани халуунаар амаршалнабди. Хүндэтэ манай Согто-Хангил нютагайхидаа орожо ерэһэн түмэр сагаан үхэр жэлээр үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди. Дэлхэйн һайханиие хүсэжэ, элүүр энхэ, үнэр баян, бүтэн бүхэли, буянтай бурхантай, олоной дунда одо мүшэдтэл адли, бусадай дунда бурхадтал адли ябахыетнай хүсэнэбди. Хүндэтэ нютагайхидтаа Согто-Хангил тухайгаа нэгэ дуу зорюулхые зүбшөөгыт. Энхэ мүнхын аршаан түгэс эгээл нангин үлгы нютаг, сэсэг набшаар надхан байдаг, сэлгеэл номин Согто-Хангил, Согто-Хангил. Табан хушуун адуу малтайл талын хүнэй хоймор нютаг, хэтын жаргал юрөөн байдаг, хэзээш минии Согто-Хангил, Согто-Хангил. Газар дэлхэйн залаа мэтэл гансал тоонто эхэ нютаг, аглаг зүрхым хүлгөөн байдаг, аглаг һайхан Согто-Хангил, Согто-Хангил. Орьёл үндэр наран доро олон харгын бэлшэр нютаг, холын замдал суурхан байдаг, солым эхин Согто-Хангил, Согто-Хангил. Эхэ газартам, эсэгэ дайдадам, буряад орондом, бууза тоонтодом буужа ерэбэл даа Сагаан һарамнай, Сагаалгамнай. Сагаан һараар, Сагаалганаар, сахилзама һайхан үдэрөөр! Һахал сагаан абанараа, һаншаг сагаан эжынэрээ, түбшэ тунин ахайнараа, таатай һайхан абгайнараа, үндыжэ байһан дүүнэрээ, үлзы һайхан үри хүүгэдээ дороо дохин амаршалнаб. Унтаршагүй гуламтатай, залиршагүй зултай, замхашагүй зориг хүсэлтэй, дабашагүй хэшэгтэй, таһаршагүй уг гарбалтай, үеын үедэ мүнхэ жаргалтай, эбтэй эетэй һуухатнай болтогой. Үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, наранай тала хаража, наһанай үндэрые дабажа, хүндэтэ нютагайхид, үетэн нүхэд, гарахаа байһан түмэр үхэр жэлээр бүгэдэнөө амаршалнаб. Бэедэтнай энхэ элүүрые, зол жаргал, ажалдатнай амжалта хүсэнэб даа. Үдэр бүри мэндээ хэлсэжэ, үглөө бүри үреэлэй үгэ дуулажа, үлгэн дэлхэйдээ сайгаа үргэжэ, үлзы хэшэгтэй ябаял даа. Түмэр сагаан үхэр жэлээр түрэһэн нютагайнгаа арад зониие, үетэн нүхэдөө амаршалнаб. Һаруул бодолтой, һайхан сэдьхэлтэй, ута наһатай, удаан жаргалтай ажаһуухатнай болтогой. Уняртан манараад харагданхай, Ужамхан нютагайм уула хаданууд, Ужамхан нютагайм уулын модондо уралан донгодо хүхы шубуухай. Мэндэ, нютагаархин! Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Үглөө бүри алтан наранай элшэ доро, үдэр бүри һайхан үреэлүүдые дуулажа, зориһон харгытай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай урагшатай байг, аажам таламнай үргэлжэлтэй байг, таряа талхамнай ургасатай байг, буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, ажалдаа амжалтатай, үндэр наһа наһалжа, үнэр баян, амгалан тайбан, аажамаар тэнюун ажаһуухатнай болтогой. Сэлэнгын аймагһаа Сагаалганай амар мэндэ, үетэн нүхэд! Гаража байһан үхэр жэлээр манай болон та бүгэдэнөө үнэн зүрхэнһөө амаршалжа байнабди. Ерэжэ байһан Сагаан һара соо бултадаа сагаан эдеэтэй, сагаан харгытай, зондоо хүндэтэй, ажалдаа амжалтатай, үри хүүгэд соогоо жаргажа, баясажа һуухамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ нүхэдүүд! Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Ута наһатай, удаан жаргалтай, үбшэ зоболонгүй ябахатнай болтогой. Амаршалнабди Сагаан һараар, Сагаалганаар. Бултандатнай амгалан тэнюун ажабайдал, бэеын энхэ элүүрые хүсэнэбди. Газар дэлхэйн дунда хана гансал тоонто нютаг тэлби. Абал эжын хэшэгтэл юм, алтан үлгы жабхарамни. Аажам дуунайнгаа дээжэһээнь сагта хангил бараншам даа, бариял даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Сагаагшан үхэр жэлдээ сэдьхэлтнай дүүрэн, һанаантнай тэгшэ, харгытнай арюун, бэетнай элүүр энхэ, хии моринтнай хододоо өөдөө байг лаа. Хүндэтэ үетэн нүхэд, буужа байһан үхэр жэлээр, Сагаалганаар бултыетнай хани халуунаар амаршалнаб. Хэжэ ябаһан ажалтнай амжалтатай, һанаһан хэрэгтнай бүтээлсэтэй, ута наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, буянтай бурхантай ябахатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Мэндэ! Мэндэ! Хүндэтэ нютагайхид! Энэ ерэжэ ябаһан Сагаан һараар тандаа бултыетнай амаршалнабди. Бултыетнай Сагаан һараар амаршалаад, гэр бүлэдэтнай, үхи хүүгэдтнай бултадаа мэндэ амар байял даа гээд. Ерэжэ ябаһан Сагаан һараар үшөө дахин амаршалнабди. Мэндэ, үеынэр! Энэ хаан нютагһаа таанадаа ерэжэ байһан Сагаан һараар амаршалнаб. Бултандатнай элүүр энхые, зол жаргал, амгалан байдал хүсэнэб. Хүндэтэ нютагаймнай ахай абгайнар, түрэлхид, үетэн нүхэд, ажалша малша арад зомнай, залуушуул, таанадаа морилжо ерэһэн Сагаан һараар амаршалаад, бэедэтнай элүүр энхые, ута наһа, удаан жаргал хүсэнэб. Буурал эжыдээ шүтэжэ, буянтай хэшэгтэй ябыт даа. Жамсаран обоодоо мүргэн, жаргалтай тэнюун һуугыт даа. Тала дайдаараа бүрхөөмэ малтай, талаан бэлигээрээ суурхуулха хүбүүд басагадтай, түшэжэ ябаһан нютагтаа ажана тэнюун һуухатнай болтогой. Амар сайн, хүндэтэ Ага нютагаймнай ажалша малша аба эжынэр, ахай абгайнар! Аяар холын нютагуудаар ажалшье, албашье хэжэ ябаһан аха дүүнэрнай, үетэн нүхэднай, гаража байһан 2021 оной үхэр сагаан жэлээр таанадые доро дохин амаршалнабди. Бэеын энхэ элүүрые, зол жаргал, гэр бүлэдэтнай, ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Ерэжэ ябаһан түмэр сагаан үхэр жэлээр бултыетнай хани халуунаар амаршалаад, ажабайдалдатнай амгалан байдал, энхэ элүүрые хүсэнэбди. Булагатай лэ һарюун дайдада бурьядаг юм даа холын харгы. Бууралхан баабай саяанда бусадаг юм даа талын хүбүүд. Бусадаг юм даа талын хүбүүд. Эсэгын гэрэл үдэнһөө эхилдэг юм даа холын харгы. Эсэгын сагаан Буряадаа бусадаг юм даа талын хүбүүд. Бусадаг юм даа талын хүбүүд. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа ногоолжо, гараһан жэлнай гэр бүхэндэ гүн жаргалай гэрэл сасаржа, ажабайдалдатнай амжалтын баяр хүсэнэбди. Энэ шүлэг холын нютагта байдаг нүхэдтөө зорюулнаб. Хада уулануудаа һанахадаа, хүлгөөтэй досоом болоно даа, харсагада түргөөр ошоод, хонгорхон нютагаа харадаг һаа. Сэнхир нуурнуудаа һанахадаа, саанаһаа досоом уярна даа, галуу нугатал ошоод, гуламтадаа хүльбэрөөд ерэдэг һаа. Шоршогорхон уурхайнуудаа һанахадаа, сэдьхэл бодолни гажарна даа, талын бүргэдтэл ошоод, түрэл дайдаяа эрьедэг һаа. Элдин талаяа һанахадаа, элихэ зүрхэмни үбдэнэ даа, элеэ шубуудтал эрьен ошоод, эльгэлээд ерэдэг һаа. Арайнгаа тоормонуудые һанахадаа, алаг зүрхэмни доһолно даа, ангир шубуундал ниидэн ошоод, аршаан булгаа амсадаг һаа. Холын хизаарһаа харахада, холошог нютагни байнал даа, багахан борбилоодол ниидэн ошоод, буусахан тоонтоёо эрьедэг һаа. Юрын буряад эжы хүхюун шуумар ашанарые хормойдоо һуулгаха жаргалтай, хабатай аша түлыень хүртэжэ эдлэхэ хубитай юрын буряад хүгшэн эжы. Нарата дэлхэйдэ мүндэлһэндөө наһа эдлэхэ заяатай, хөөрхэн бишыхан зээнэрээ харалсаха, абалсаха үүргэтэй юрын буряад нагаса эжы. Энэл даа манай наһан, энэл даа манай жаргал. Ямар омогойбши? Би шарайд омогойб. Хэдытэйбши? Би нэгэтэйб. Хэнэйбши? Би Баясхалан, би Зоригтон, Зоригто Бэлигтэн, Бэлигтэ Габзаана, Габзан Галсаана, Галсан Жамсаран, Жамсаран Заяатан, Заяатан Сундын. За, зүб хэлэбэш. Танда хэлэхэ байнаб. Уг удамаа мэдэжэ ябаха ёһотойш. Эхын буряад хэлэ мартангүй ябаарай даа. Ойлгоо гүш? Ойлгоо, ойлгоо. Хүндэтэ абанар, эжынэр, Сагаалганаар! Сагаалганаар амаршалнабди. Сагаалганай боово ханабди. Сагаалганаар эжыгээ амаршалнабди. Меня зовут Батоева Намина, мне 6 лет. И я хожу в подготовительную группу в садик «Туяа». Сегодня я расскажу стихотворение «Слон». Спать пора, уснул бычок, лёг коровка на бочок. Слон и мишка лёг в кровать, только слон не хочет спать. Головой кивает слон, слон слонихе шлёт поклон. Шэнэ жэлдэ, шэнэ баян баярые үгыт. Хүндэтэ минии үетэн нүхэд, жаа нарай наһанһаа мүнөө хүрэтэр нүхэсэжэ ябаһан таанадаа орожо ерэһэн Сагаан һараар амаршалнаб. Бүгэдэ бултадаа эбтэй эетэйнүүд, бүтэн бүхэли үнэр баян, зол жаргалтай, гэр бүлэдөө һайнууд, олондоо олон боложо, баяндаа үшөө баяжажа, үхэр малтнай үдэжэ даа, түмэр унаануудтнай һайн ябадалтай даа, саашадаа һайн һайхан һуухыетнай хүсэнэб. Түхэреэн жарые хүсэһэн таанадта бултандатнай нэгэ жаахан амаршалангаа, нэгэ жаахан дуу таанадта зорюулхамни. Жаранда баял дабан гаралта, жабхалан сагай нара угталта, олон нүхэдөөр сугталалхалаад, олон үнэрээ хойноо дахуулаад, эрхим хүндэтэл абамнай эгээл хайратал ахамнай жаран жэлнай жаргал һайхандал, жаран наһанай жаргал һайхандал, зоной хэрэгтэй бэеэл үгүүлтэл, зориг түгэлдэр энэ хүрөөлтэ, хүндэл ажалһаа зүрхөөл алдаагүйт, хүсөө гамнаагүйт, тэсээ сусаагүйт, эрхим хүндэтэл абамнай эгээл хайратал ахамнай жаран наһанай жаргал һайхан лэ, жаран наһанай жаргал һайхан лэ. Үшөөл урдатнай олон дабаамби, үргэн Буряадым дардам харгыбил, урма баяртайл саашаал дабшыт даа, улаан нараяа олоол угтыт даа, эрхим хүндэтэл абамнай эгээл хайратал эжымнай жаран наһанай жаргал, жаран наһанай жаргал һайхан лэ.